Phakamise angensuku zokuvuya kwethu okuhlula mabese abantu. I remember Moses kwi-Exodus xa begqiba kulwa imfazwe begqibolwa namaFilisti nama-Amori ba-Israyeli bevuya bonke because of bayinqoba la fight. Wathi uMoses kuJehova ibhalile yethu, iBhayibheli ayithi iflekile ibhalile, wathi but wambiza wathi kuJehova Nishi, ngamanye amagama uJehova iflag yethu ibhalile yethu okuthula bakubese abantu ngicela inkosi babe nayo. Now iflag ke ihamba kanjalo but le yethu sonke singamaselidume xa siphakamisa uNkulunkulu wethu uzasikhumbula sonke kwingxaki zethu kwizinto zonke. Xa siphakamisa uzasikhumbula okuthula bakubese abantu. Let me make you a last story. Ama-Israyeli xa ezawungena alwe axuthi iKanani baye bathumela izicounters, ithi ngesiXhosa zintloli, bathumela iintloli. Xa sifika iintloli zafika zascout because before ulwe noma uqala umazi uba ustrong uphi uweak phi bazawungena batheke kanjani. Then bathumela iintloli, zafika iintloli zajonga. Now intlola, yes, intlola. Kwavakala uba naba bakhona. Now abantu baseKanani ababekhona elaa xesha bakhangela ezintlola zingenileyo. Now kwabakho omnye umama wathi ndiyamazi uNkulunkulu wenu nguJehova, igama lakhe kuzawuba nguRahab. Lo mama bathatha iintlola bazifihla endlini yakhe. Now iintlola ziyachaza zithi uyabona ngo sizohlola apha because sizawulwa sizalitshabalalisa lonke elizwe, wena funeka uthathe iflag uyibeke ngaphezu kwendlu yakho. Then xa sifika sizolwa wena sizakubona ngala flag, then xa uphaa asizuza sizolwa nawe okuthula mabese Amen. So wasinda igama lalo mama eBhayibhelini ubizwa uba nguRahab, wasinda ngeflag ukuthula mabese. Amen. Nawe ke sawuphakamisa ngokuyethu amaselidume akoba xa siyiphakamisa iflag yethu nesimo senkosi yethu siyaphakama. Hallelujah. Izinto zethu ziphakame. Amen. Izinto zethu xa siphakamisa iflag zilungu uNkulunkulu asibone. Sijonga singamaselidume uNkulunkulu sibone. Izimo zezimpilo zethu nazo maziguquke. Okuthula mabese. Amen. Lo msebenzelo ke ndizayisebenza lula, ndizayisebenza lobhulana ngicela nemrelive kwi-drum ne. Okay, ndizayisebenza na ngicela nemrelive kwi-drum. Okay. Iband zakutela isijiki izothatha uGod bless us isijikelezele kube kathathu, then xa sigqiba ujikeleza kathathu utata uzabe esibusisele iflag yethu. Sizawujikeleza kathathu ngene band then utata esibusisele.